Цӕгат Ирыстоны фыссӕг, поэт Цӕрукъаты Алыксандры рухс ном ӕрымысыдысты республикӕйы фӕсивӕдон чиныгдоны. Абон ыл хъуамӕ сыхызт уыдаид 101 азы. Йе сфӕлдыстады фӕндаг ын ӕрхъуыды кодтой нӕ республикӕйы фысджытӕ, йемӕ зонгӕ чи уыд, уыцы адӕм. Мадзалы ма уыдысты Цӕрукъаты Алыксандры хиуӕттӕ ӕмӕ къабӕзтӕ. Бакастысты йын йӕ кӕцыдӕр уацмыстӕ. Йӕ номӕн ын кад скодтой нӕ республикӕйы Хетӕгкаты Къостайы номыл ӕртындӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ дӕр. Мадзал бацӕттӕ кодтой нӕ республикӕйы Фысджыты цӕдис ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы Гӕздӕнты Гайтойы фӕсивӕдон чиныгдоны кусджытӕ. Стыр литературӕимӕ, ӕцӕг поэзиимӕ фембӕлд ӕдзухдӕр стыр бӕрӕгбон у. Ӕцӕг литературӕ у удсыгъдӕггӕнӕн. Стыр аивад адӕймаджы кӕм рӕсугъддӕр, тыхджындӕр, хъаруджындӕр амоны фӕндаг фидӕнмӕ, райсоммӕ. Ӕмӕ ахӕм поэзийы уыди ӕмӕ у Цӕрукъаты Алыксандры сфӕлдыстад. Ӕз хорз хъуыды кӕнын Джыккайты Шамилы уац, иннӕты фыстытӕ Хъодзаты Хсары ӕмӕ иннӕты. Уыдон ахуыр кодтой Цӕрукъаты Алыксандры ӕмдзӕвгӕтыл йе сфӕлдыстадыл. Уӕвгӕ, стыр поэтӕн бафӕзмӕн нӕй. Уӕд хъуамӕ уый уды бацӕуай, уый уд суа дӕ уд, уый зӕрдӕ суа дӕ зӕрдӕ, уый цӕстӕ суой дӕ цӕстытӕ, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уӕд бауыдзӕн дӕ бон афтӕ фыссын. Ӕмӕ уымӕн та гӕнӕн нӕй. Алыксандр куыд фыста, афтӕ никуы ничи ныффыста ӕмӕ ныффысдзӕн.